Mzee, banza urindire, mzee, banza urindire. Petit, integuro zo kurongora umukobwa wanje zigeze. Burya nyene hajya duhuriye mu nzira y'ivyo narinje kukubwira. Wari uje muhiri wanje kubimbwira, uriko uranyirukansa mw'ibarabara, cyangwa nirukana abasore nkamwe jewe? Ja mzee, je ikibazo gihari co kurongora umukobwa wawe ndakizi. Urakizi? Kuri urabitevya kumurongora, wowe uzi umukobwa wanje azorongorwa nande? Burya nivyo narinje kukubwira ku kijanye na mashini wampaye. Burya irya mashini wampaye unayinyibutse, unayinyibutse. Jewe nikokore ndaguha umukobwa w'iwanje, nongere ndanamuguhe no ku deni. Maze kumuguha ku ideni, jewe cenda ndaguha naho uzoza urakurira siyo, ndakugurira imashini yo kudoda. Ubwo uriko urambwira ngo ntiharagera. Oya, basi harageze. Gusa narinje kukumenyesha yuko imashini bayintwaye. Ati ntugakine na shaki, petit kebana ngayo. Jesus. Njo naweza nikakuchurika mie. Mzee, ndabizi ufise ishavu. Gusa ikibazo cyo kurongora umukobwa wawe kirasiba, ndabizi kandi tuzobikora. Sawa, ivyo reka tubireke. Petit, umukobwa wanje wari kumurongora ku itariki zingahe? Tariki 11. Tariki 11. Ubu turi tariki zingahe? 26. Harenze ko iminsi ingahe? Harenze ko iminsi myinshi gusa na basi nanje tahura ikibazo None uri umukobwa wanje Sharikani niwe azova mu Buhinde aje kurongora umukobwa wanje, we kuri kuratinda kumurongora wewe? Reka tworoshe ingorane, mzee. Ndakwerekeje ko ndi n'umuntu atikoroka, sivuga nambara inkofero nk'umuntu w'umugabo. Ikintu ca mbere gihari kugira nkwereke ko ndi na sérieux, wegenda umujya mukobwa wawe mbanze ndamutera inda, ubanze ugumane avance. They have left. Avance yo kumpa umwana jembe ndamurera jewe? Ya none kugira nkwereke. Avance yo gufata umwana w'iwanje umuciremo, umaze kumuciramo je cenda kurera ibyo waciriyemo jewe. None ni kugira untahure, mzee. Rega nanje uburyo burimwo burangora, ntaho noronka. Nuko bukugura gute kandi je narakwihereye aho uzoza urakura amafaranga yo kumugaburira? Nanje bayintwaye imashini, nengire gute? Ubu rero je nasheshe ibyo baja kwiba. Nyene. Uru ruhinja wewe, uru ruhinja. Iyo nza kuba uruhinja simpore n'umwaka nka barya abantu bayintwaye. Ah. Ubu rero je mpebe mvuga ati umukobwa wanje nta kundi, n'imashini naguhaye nta kundi, byose mafu. Umukobwa wawe nzomutwa, ahubwo mumpe ndamutera inda y'amahasa. Ryari uzomurongora? Ryari kandi ariko aramerera imvi mu nzu? Jereka nje kuvyiga ko basimbuze. Petit, matelefone yawe ngaho. Petit, nta muntu zirya ndaya zose wiriko urahamagara bahora babimbwira ngo uhora winzizi indaya mu ghetto y'iwawe. Zirya ndaya zose uhora uhamagara kuri iyo telefone, nazo telefone. Mzee, je nta ndaya nigerama, ahubwo kiretse akaraya nigeze guhamagara umusura, naho ne narabiheza. Sawa, ibyo byo byose mafu, wamaze kubyivugira, uhora uzihamagara. Ni kamwe naho ne. Wamuhamagaje iki? Wamuhamagaje iki? Telefone, niyo telefone. Jeba. Ye shenyoko ejo takatuka bubure emverbeno gayaro kamutusisi faramizi hero ekonetero wundife ko bagatukamiza imajarajararo. Ivyo bitutsi byose nivyo urimo uratuka umukwe n'ukuri kw'Imana. Ibaze nk'ubu nsanze n'urya mukobwa wameze nk'ubu. Mva mu maso ubu nyene, ubu tuvugana. Iyi telefone jewe ntabonye n'imashini y'iwanje canke mwo kimwe mbona umukobwa wanje wamurongoye umufise mu rugo, jewe muzeyo nduhuke umuceri wa buri munsi yiriko ararya. Ntuzongere imbere ngo uje gutora telefone. Niyo telefone nje kwikinisha amadira aba ariyo nzokuramwo amahera yo kurongora umukobwa Ayo wawe. madiri wakinye yo kuzana abasoma ngo baje kukwiba imashini je nakuguriye, genda uyakire banaguhe niyo telefone uje kuzikinisha izo diri. Ndayihebe, mzee? We yihebe nimba bikurimo. Hariho umwaka umpuye nawo gusumba n'uyu ndimwe. W'ivyo by'imyaka uje ntibindeba. Ikintu kindeba nuko nzobona umukobwa wanje uje kumutora mu rugo rw'iwanje, ukamunkuriraho mu rugo, akareka kuzaranga imiceri ya buri munsi. Umwaka n'uwakane. Karara mu mwonga.